Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, igikorwa ni ca kindi co kubandanya twibukanya imico n'akaranga vy'Uburundi, abayizi ni kuyibukanya, abatayizi nabo baboneraho no kuyimenya. Nico gituma rero twiyemeje kwama turiko turatunganya ibiganiro bishobora gushikira uwari we wese ahari, haba mu Burundi canke mu makungu. Nico gituma rero mbanje kubaramutsa mwese aho muherereye, baba ari mu Burundi n'abari ku migabane itandukanye y'isi. Uyu munsi rero tuganira iki? Uyu munsi tuganira ku gusenga kwa kera, ariko bita kubandwa. Ego, mu kiganiro rero cuno munsi muraza kumviriza amajambo uwasaba yavuga n'ingene kiranga yaba yifashe. Ivyo vyose rero reka mubanze mwumvirize ikiganiro twagiranye n'abakurambere ba hariya ku Mpinga. Ku Mpinga ni muri komine Mpinga Kayove, intara ni Rutana. Murabe umupfasoni ari muri abo baduhaye inkuru, ni afise ijambo atubwira ingene uwasaba yaje imbere ya kiranga ukumva ivyo yasaba. Reka rero ndabaha akanya mubanze mwumvirize ingene vyagenda, murabe n'ingene kiranga yaba afise n'inkoni mu minwe yiwe. Uwo mu kutwereka yakoresheje inkoni, ariko kiranga ngo yaba afise icumu. Nuko rero ndabahaye ikaze mwese. Uyu nawe rero araje ari imbere arakomye amashyi ati kiranga kimwe rero urabona ndagwaje cane, dufate jewe ngomba ndungike umwana mu Burundi, umpe umwana wanje akomerere mu Burundi, naje ivyo usavye vyose ndabiguhaye, umwana wawe naje mu rugo akomere akomoke, namwe musigaye ngaho musigaye mukomeye kubw'Imana urumva yaragahereza ko kubw'Imana. Murakoze cane, ndizigiye yuko ikiganiro mwagikurikiranye neza. Ego, abavyiboneye baratubwiye ingene uwo mugigwa wagenda. Hanyuma rero kiranga aricara ku ntebe yiwe nkuko mwagiye murabikurikira, yaba afise icumu mu minwe, kuko urya mukurambere yatweretse ko yaba afise inkoni. Iyo nkoni rero niyo yashoboye kutwereka ko nk'akarorero mwumva ko kiranga yaba afise icumu. Hanyuma rero amaze kwicara ku ntebe yiwe, nyamuntu nawe afise ico asaba akaza gusaba. Yarafukama imbere ya kiranga agakoma amashi. Agakoma amashi, hama rero agasaba ico yipfuza. Nkubati mwumvise ingene yavuze ati, aravuga ati umwana wanje aragwa, urabona ndagwaje cane. Ndagwaje cane. Agasaba kiranga yuko uwo muntu wiwe yokira. Uwo yari umwe asaba yuko umuntu wiwe yokira. Tugaca dusubira inyuma tukibuka no mu bindi biganiro twabonye, nk'umuntu agwaye cane baramubandisha kugira ngo barabe yuko yovyuka. Urumva yuko iyo nkuru ikiza yuzuza iyo twabonye ubwa mbere. Uwo muntu rero agafukama akavuga ati kiranga kiri umweru, akamukomera amashi ati kiranga kiri umweru, urabona ndagwaje cane, none ndagusavye yuko umuntu wanje yokira. Uwundi nawe aravuga ati kiranga kiri umweru, urabona ngomba ndungike umwana wanje mu Burundi, none ndagusavye uwo mwana wanje azokomerere mu Burundi. Nk'abubu bataba bumva kuja mu Burundi ni bisigura kuja kubaka. Umukobwa agiye kubaka ugwiwe, mu yandi majambo agiye kurongogwa akaja ku mugabo. Ego, izo ni insiguro zose zizotuma nk'abubu baca bategera neza ivyo tugombye kuvuga, kuko tuvuze ati yagiye mu Burundi baca bibaza ati yoba yavuye mu kindi gihugu, ko yoba yava mu kindi gihugu ateraza mu gihugu c'u Burundi. Mugabo bavuze kuja mu Burundi rero ni imvugo y'ikirundi ivuga kuja kubaka. Bavuze ati umukobwa naka yagiye mu Burundi, yaragiye kubaka ugwiwe, yararongowe. Canke abubu hari n'abavuga ngo yagiye ku mugabo. Niyo mvugo rero. Hama rero uwo muntu afise uwo mwana agomba kuja kubaka urwiwe, agomba kuja kurongorwa, yaragenda akavyiganira Kiranga, ati Kiranga kiri umweru, urabona ngomba kurungika umwana mu Burundi, none ndagusavye uwo mwana azokomerere iyo agiye. Urumva umwe wese yasaba ikiri ku mutima. Uwasaba ko abiwe bakomera bagwaye, uwundi nawe agasaba yuko abo agomba arungike mu Burundi bakomeye, bokomera. Umwe wese rero yasaba ikiri ku mutima, nk'uku abo baja mu mashengero, umwe wese agasaba ico yumva ashaka. Nuko rero umwe wese aheje gusaba, nuko rero Kiranga yavuga ati ivyo vyose ndabiguhaye, umwana wawe nagende mu Burundi akomere akomoke. Wumva uko Kiranga yaca avuga ati uwo muntu wawe agwaye arakomera, arakomera, uwo uzorungika mu Burundi nakomere akomoke. Iyo uca wumva ko ari imvugo y'ikirundi, gukomera ugakomoka. Nakomere akomoke. Ikirundi kirubatse neza. Urumva ko harimwo n'amajwi ahamagara aryohera ugutwi. Ivyo tubisanga mu mayagwa menshi y'ikirundi, ati umwana wawe nakomere akomoke. Hama rero vyose ndabiguhaye, canke vyose ndaguhaye bingana n'ubwoya bw'inka. Nuko rero ikintu twumva urya yaciye aherezako, nuko yavuga ati kubw'Imana, kubw'Imana vyose bizogenda neza. Abana bawe bazokomera kubw'Imana. Niko kandi kantu rero twumva karengako kandi kaza kanyura umuntu, abavuga ngo gusenga Kiranga. Mengo basenga uwo muntu nyene. Ni nkuku tuba tugereranya yuko ni nkubu abantu bagenda bakarondera amasakaramentu, tubona abandi bantu baja imbere bafasha guhereza izo nkuka, hanyuma bari nk'abo bafasha kugira ngo umuntu ashike ku Mana kw'ivyo agomba, bakamufasha kugira ngo ashike kuvyo ariko arasaba. None rero no ngaho rero turumva yuko Kiranga ari nkuko bamucako, kuko nawe yarasubiyemo akavuga ati kubw'Imana, kubw'Imana. Ico nico rero coca gitangaza abantu benshi. Hanyuma rero inkuru mpejeje kuronka muri aka kanya nuko ndayibwiwe n'umukurambere w'Ikirinzi. Imana niyadufasha muzomubona ngaha atuyagire. Niwe yambwiye inkuru ati Kiranga rero mu nzoga yiwe carazira yuko anwa yanwa uburo, carazira yuko impeke anywa, inzoga y'impeke anywa bayihwanisha uburo canke ngo bashiremwo uburo, carazira. Ati inzoga ya Kiranga yaba ari amasaka gusa. Ico ni ikintu gishasha ciyanyigisha ntari nzi nanje. Numva ngo yari inzoga y'impeke, bwaba inzoga y'impeke, mugabo sinari nzi yuko yabwirizwa kuba iy'amasaka. Carazira ko habamwo uburo. Ico rero nico umuntu yosubiramwo agatohoza igituma uburo atabunywa akanywa amasaka gusa. Nuko rero yaciye agira akarandondagurira n'ubwoko bw'amasaka bwari buhari aho hambere, aravugamwo ayitwa amabaya. Nuko rero reka ikiganiro kigarukire ngaha, tuzosubire mu biganiro vyo hanyuma. Murumvise ibintu bishasha wewe mutari muzi canke mwiyibukije mwari mwaribagiye. Nico gituma rero ikiganiro citwa Nyibutsa Akaranga, tuzobandanye n'ubundi tuganira imico n'akaranga vy'u Burundi. Dusezerane rero tuzobonane mu biganiro vyo hanyuma. Mugire amahoro, mugire aho muba, mwubahwe. Felicien Bankuka ndabasezeye.